В бой! Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Есть триплекс. Видимость снижена. Можно ехать. Триплекс восстановлен, обзор нормальный. В бой! Есть пробитие. Пробитие. гусеницы. Шанс разрыва увеличен. В бой! Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Пробитие. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Есть пробитие. Гусеница сбита. Движение невозможно. Бак повреждён. Танк уничтожен. начинается. Сбой. Есть пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Броня не пробита. Наводчик контужен. Разброс увеличивается. невозможно. В бой! Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Танк уничтожен. В бой! Есть пробитие. Пробитие. Попадание. Танк уничтожен. В бой!